Atushi shakeu kapesü na palo kizü lakhi tsüani. Akeu pesü alkhampeu tsüani. Tinguna lau. New Reverend Kaghato Chophi, ES, New SBAK Executive Council President shakeu, Principal Jack Kagha, Executive Members, Alhou Qemqo, Speakers, Dr. Botoholi, Reverend Dr. Yahevi, Reverend Hukavi, ena achinimi, SBAK staff, ighikulumi, akpulu kivimi, kümtsü akihu pesü tsüani. Nongu no, Kheoto phaina la, ighi keghulo kila, nilo ki vishi, aghami, kümtsü jela na, giu ikilu, eno alo kivishi nongu sasülo ani. Ikemu, ni Kheoto na ghami ye, nasana khake, napuna kumo ke, tighono ningu shamzülo. Sorry. Pukaptsa jwai, mla jwai tha jwai, ikemu nongu zübo lükhala alo ino mlave mtha keni. Tinguna alau no, chukukini thime jeli, nongu serve shinie pukaptsa shirani, ikemu alo ino mla mthae, alo mla ve naghinamu, ime veghinamu, shilusa veghinamu, Alhou jela na, kutu püzü, nongu kümtsü kükümgha ighilono wolpenke nongu lau khinjuani, eno nongu na phaina hipau lo ighi keu vecheono, ni phaina niu timi ye, lhokha kümtsü mghalu nani kepi, ni küpülü shiani, ni Kheoto na ghami, kha kemi, aphaina hipau lo khakami, tghalala kemi, asapütsa lo ni kakchelo kupapolo kutolo, nongu kighini vecheono, mghalu nani kepi, aküpülü shiani, nongu na aküpülü nyepa, aphaina hipau lo nyesüve keu vecheono, ala chighi thoka kümtsü lo, ni Kheoto na ghami ye, thulu nani, ikoishelu nani, eno kichekipi ye, alaghi khamila ye, ipeghilu nani kepi ni küpülü shiani. Nongu ghi mghalu no wolpen kepi, alo kivishi nongu sasülu eno gihu ikilu ani kepi, isa hipau kapesü nongu kümtsü lo shikimthi vani mghalu peni.